Bruton Street, a ka naa kawandoo le la, ka i samba muŋ kaŋ, kaatu kiliŋo i kono, wo ye a loŋ ne ko wo be faa la. Bee be faa la, hani mondoŋo be faa la le, kaatu labaŋ labaŋo. Bari ate la dookuwo mu meŋ ti, annabiyomoo loŋ, kiilaa loŋ, woto da'awa ɲanta ke la dulaa bee le to. Yusufa ka i karandi le ko, ka a fo ite bataata walla i ye ite dewundi, da'awa daa wo daa ɲanta fo la le. A maŋ ke télévision niŋ radio dammaa ti. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, mimma allamani, feŋo doo la Ala ye n londindi miŋ na. A ko, inni, nte de, taraktu millata qawmin, a ko n na moolu la taaraŋ siloo le tu jee. Al milla, niŋ i ye a moyi milla, Qur'aanoo ye a naati, wattaba'a millata Ibrahim. Milla be dendiŋ methodology la. Hadamadiŋolu ka feŋo ke ɲaamiŋ, feŋo miŋ ka seyiŋ kaŋ seyiŋ kaŋ. Hadamadiŋo la méthode, a la taaraŋ siloo, a la miiraɲaa, a la miiroo, a ka a taamandi ɲaamiŋ. Wo miiroo niŋ a be a taamandi la, a ka a taamandi waatoo miŋ na, aniŋ palaasoo miŋ na, aniŋ moolu kaŋ. Wo le ye a tinna milla beteyaata, i ye a loŋ. A moyi a ka miŋ fo, a ko a ye ko inni, a ko taraktu millata qawmin. N na moolu la taaraŋ siloo le tu jee, la yu'minuna, minnu maŋ dankeneyaa, billahi, Ala. Bari Yusufu bota kabiila jumaa le kono? Wolu bee mu annabiyomoolu niŋ kiilaalu le ti. Woto biriŋ a ko taraktu millata qawmin, a be jumaalu le la? A maŋ tara moo doo fo kaŋ, a be kafoo, a be duniyaa guruboo miŋ kono, a ka wo le fo. Bari a te a fo la i ye ko ali la diinoo. Bari a ka a fo i ye le ko, n na siloo tu jee, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ laa Ala la, ate be sulaa miŋ to, saatee miŋ to, wolu diinoo maŋ faa wolu la foloo. Wo le ye a tinna a be itolu le kawandi kaŋ ka a tandi ko, hadamadiŋo, wo le ye a tinna ite, kana i faŋo warandi moolu ti. I faŋo ke ko i nene be ɲiŋ kuwo kono le, i funtita jee, i ye naa moolu kawandi. Bari niŋ i ye i faŋo ke ko ite taata arijana le fo i ye baajoo dii ite la, ite naata i ka moolu kawandi, a te taa noo. Wo le ye a tinna niŋ Pajero tiyo four wheel drive, moo siita a kaŋ. I be moolu kawandi kaŋ, four wheel drive o Pajero, i be siiriŋ a kaŋ. Moolu be siiriŋ, i niŋ i la faloolu, wolu be faloo kaŋ, i be i kawandi kaŋ, wolu si ite la kawandoo moyi baŋ? A te beŋ na noo. Kaatu niŋ i ko wolu ye ko, ali sadaa bondi Ala la siloo kaŋ. Niŋ nte bi jee, m be miŋ ne fo la wo mu i ye. M be a fo la i ye ko faloo be nte bulu, Pajero be ite bulu, i ka sadaa ɲiniŋ ntolu bulu. Niŋ i ko i ye moolu kawandi, i faŋo tembendi wo moolu fee. Wo tumoo le i be i moyi la. A ko a ye ko, inni taraktu millata qawmin la yu'minuna, minnu buka dankeneyaa, billahi, bi wahdaniyatillahi, Ala la kilimbaayaa la. Wa hum, wo moo kiliŋolu, bil akhira, labaŋo, kuwo labaŋo wala alkiyaama, a ko hum kafiruna, i balanta a la le, inkaran, bi ma'ana la yashkuruna ni'matallah, i buka Ala la neemoo tentu. Woto i balanta a la, niŋ i maŋ neema tentoo ke, woto i maŋ laa neema tiye la, niŋ i maŋ laa neema tiye la, neema tiye ko ye luŋo miŋ be konti boo la, i te laa la. Koni, wo le ye a tinna a ko n ye jaŋ niŋ moo fuloo, a ye feŋ fula le bayi bala. Al imanu bi wahdaniyatillah, aw bi ibadatillah, aw bi rasulillah, aw bi amrillah, fulanjaŋo mu miŋ ti al kufru bi ni'matillah. Ka kaafiriyaa Ala la neemoo. Kaafiriyaa wo lemu ka, a kotoo mu miŋ ne ti al kufru, wo lemu ka neemoo nuŋ, neema tiye i te a tentu la, a ye miŋ fo i ye neemoo to i te a ke la, ite maarii ye a miira i faŋo la ye neemoo soto. A ko i ye biriŋ wo keta n na wo siloo bula, aha. Haa, kasoo kono, hani Yusufu faŋo i ka a saafu domoroo la le. Bari n na n faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna a ye domoroo foloo naati? Pirisinoo loŋ. Hani ate faŋo i ka domoroo dii a la le. N na n faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna a ye mansaaleŋo, doolu taata i ko, ka a tandi ka wo sondoo moolu sabatindi ko tooɲaa, tooɲaa, miŋ fo i ye tooɲaa loŋ. Doolu ko a ye i la domoroo faŋo le fasoŋo fo i ye, janniŋ domoroo bi naa. Doolu ye wo le fo. I ka a ko i ye le ko masalan supa kanja le bi naa, duŋ supa kanja naata. Woto niŋ a ye kumoo fo i be laa la a la le kodi. Bari ɲiŋ moolu mu kuurantoo le ti, kuurantoo, docteur wo docteur, niŋ i ye a landi a koto, a ka soŋ ne a ye a jaara. So a maŋ jari ka a fo i ye kini jumaa le bi naa, a ka a fo i ye le ko, a ka i sondomoo le tenkundi ko, atolu la siiboo bee be dendiŋ miŋ ne kaŋ, kinoo. Kaatu fuloo bee la siiboo mu kinoo le ti. Jiyo lemu doo ti, doo mu domori feŋo le ti, a bee ka taa konoo le kono. Janniŋ wo bi naa, i ka miŋ naati atolu ye, m be ali kibaari la. Woto a ye i murundi miŋ ne kaŋ, i ye miŋ je a la siloo, ka a tandi i la ko, a ye a moyi le i la siiboo miŋ fo a ye. Wo lemu muŋ ti? Domoroo. I la domoroo niŋ a bi naa, aniŋ jiyo le ka naa. Wo le ye a tinna a ko janniŋ ali la domoroo bi naa, ali la rationoo, m be miŋ ne ke la, m be ali hariji la. Bari doolu ko, a ye kinoo le fo i ye ko ɲiŋ kini kaari le bi naa, biriŋ wo naata i naata soŋ. Bari siyaakoo maŋ wo dii n na de, bari moo wo moo fanaŋ ye wo muta, i ye a muta. Kuu le be duniyaa. Kuu doo le be duniyaa, wolu maŋ ke kuu ti. N na misaaloo dii, niŋ miŋ be niŋ dendikoo bala jaŋ, a ye a ɲiiɲandi le, bari niŋ i ye a bondi jee, muŋ na dendikoo be duŋ na fo a te duŋ na? Woto nafaa, Sonkoolu maŋ Sonko soto. Ka kala Sonka walla na taa kuu kummaalu ɲini. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, wattaba'tu millata aba'i, n naata bula n faamaalu niŋ n mamoolu aniŋ n moolu i la siloo nooma. Kaatu Ala ko, wattabi'a millata Ibrahim. Woto niŋ i ye n karandi mina la, hadamadiŋo be alhaala wo alhaala to, i dewta ɲaa wo ɲaa, moo bi jee miŋ dewta i ti. I dewta ɲaa wo ɲaa, moo bi jee se miŋ maakoyi noo. Duŋ niŋ Ala ye i so londoo la, londoo hani i ye joloo le ke i bala, londoo i se a taamandi. Hani joloo i ye i siŋo niŋ i buloo siti, niŋ i mu londitiyoo ti, i se a taamandi la. N ko i be diyaamu la moolu bee mu. Muŋ na Yusuf maŋ tara diyaamu kaŋ nuŋ le baŋ? Woto i ye a loŋ faŋ londoo la kummaayaa, muŋ na feŋ tambita niŋ na baŋ? I be kasoo kono i ka moolu karaŋ. In bondage and i keta teacher ti. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Ali naa kaawa kuwo juubee. Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. A ye moo jelu le fo jaŋ? Biriŋ a ye fenkoo fo a faamaa ye, a faamaa ye moo jelu le fo a ye? Saba. A ko a ye ko Ibrahima wa Ishaqa, Yaquba le, a ko a ye ko wa alayya wa ala ali Yaqub. A ye a bee fo, a ye saboo fo a ye jaŋ ne. A murunta jaŋ, a ye wo moo saboo le fanaŋ fo a ye jaŋ, fo wo nteŋ baŋ? A ko a ye ko wattaba'tu millata aba'i Ibrahim. Ibrahima mu a muumuu le ti, a mama teŋ. Koni, a ko wa Ishaqa, Ishaqa mu a mama kee le ti. Wa Yaquba, Yaquba mu a faa le ti. A ko n naata bula wolu la siloo nooma. Woto yaara faŋ kuluŋ, aniŋ kuluŋ koo, aniŋ kuluŋ koobaa, niŋ i beteyaata i juloolu buka kuntu, woto i niŋ bii denta baa kiliŋ faa kiliŋ. Niŋ i ye kuntu ɲoŋ bala doroŋ i be fili la le. History, connectivity. Niŋ moo maŋ i faŋo connect taariikoo la kuluŋ doroŋ i ka fili le. Niŋ i ye a faŋ murundi muŋ to, fondinkeelu, ali naa muruŋ Gambia, keebaa kende jamaa le tambita jaŋ, i faŋ siti kiliŋ wo kiliŋ bala, a be samba la fo kiilaa bala. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Maa loŋ fo n na kumoo moyi. Ɲiŋ dindiŋo ka n karandi, niŋ sooroo ka n karandi wo la. I faŋ siti semba la miŋ mu i la kunuŋ koobaa ti. Kunuŋ koo ye naa, kunuŋ ye naa, bii ye naa, niŋ i ye juloo muta doroŋ i be samba la ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bari niŋ ite i la kunuŋ koo i ɲaŋunta a la, i la kunuŋ koobaa i jututa a la, i la kunuŋ i ye wo ke fuuriŋo ti, ite la bii te baraka la sako i la sooma. No, wo le ko, Alamaa Ala ye n tanka. Amin. Brainwash education, neocolonialism education. Karafuloo be i la.